Ann an sgìre Chocó, ann an ceann an iar-thuath de Cholombia, 's e an abhainn an rathad mòr. Ach bidh abhainn Atrato cuideachd na chunnart aig amannan nuair a bhios tuiltean ann. 'S coltach gu bheil iad sin air fàs nas miosa ri linn atharrachadh na gnàth-aimsire. Air sgàth sin, tha an riaghaltas air luchd-glèidhidh na h-aibhne ainmeachadh. Cuando hay inundaciones, muchas veces, pues, se inundan las comunidades. Thuirt i, nuair a bhios tuiltean ann, bidh na coimhearsnachdan tric fo thuil cuideachd. Tha sin a' toirt buaidh air na h-achaidhean far a bheil air a fàs rudan. Afectan, digamos, los productivos que tienen. Tha ceannardan dhùthchannan a' cruinneachadh aig COP26, ach tha riochdairean coimhearsnachd air tighinn a Ghlaschu cuideachd. Na bu tràithe an t-seachdain-sa, gheall ceannardan an t-saoghail gun cuir iad stad air leigeil choilltean. Aig an aon àm, thuirt ceann-suidhe Cholombia, Iván Duque, gum biodh 30% dhen an dùthaich acasan na sgìre ghlèidhte ron an ath-bhliadhna. Esto tiene el riesgo de que se queden figuras de papel. Thuirt i, tha cunnart ann gum fan seo na h-ìomhaigh pàipeir agus nach bi buaidh aig an sin air an sgìre agus air obair ghlèidhteachais. Feumar sgìre na h-atharrachadh, ach feumar sgur a leigeil choilltean agus dèiligeadh ri gnìomhachas na coilltearachd. Aig an aon àm 's a tha an riaghaltas a' sònrachadh sgìrean glèidhte, tha iad cuideachd a' toirt ceadan seachad do ghnìomhachas a tha ag obair annta. Industrias, porque a la vez que el gobierno declara áreas, también otorga permisos para que se realicen actividades que las explotan. Ach tha dùil leis na h-àrainneachd ceangailte ri trioblaid eile, fòirneart armaichte. La deforestación ha aumentado. Thuirt e, tha leigeil choilltean air àrdachadh, 's tha fòirneart an aghaidh luchd-iomairt na h-àrainneachd ag àrdachadh cuideachd. Feumaidh an riaghaltas cuideam a chur air a' phròiseas sìth, air sgàth 's gu bheil mòran dhen an obair ghlèidhteachais sna sgìrean a' crochadh air luchd-iomairt coimhearsnachd. Tha cuid dhiubh sin air am marbhadh no air am fuadach. Tha buaidh aig an sin air obair ghlèidhteachais. En la conservación y en el cuidado de los territorios. Ann an 2016, thug a' chùirt as àirde san dùthaich ionmhaid fear seo laghail dhan an abhainn, an treas turas a thachair sin san t-saoghal. Tha sin a' toirt còraichean dhi. Nuestras actividades humanas deben limitarse a los ritmos. Bu chòir na gnìomhan againne a bhith a rèir ruitheam na h-àrainneachd. Thathar air còraichean a thoirt dhan an abhainn gus an cluinnear a guth, agus thuirt a' chùirt gur iad na coimhearsnachdan a bhruidhneas a-mach air a son, còmhla ris an riaghaltas. La Corte dice que la voz del río la tienen que llevar las comunidades junto con el Estado. Siento que el Estado Thuirt ise, tha mise a' faireachdainn gum feum stàit Cholombia airgead gu leòr a thoirt seachad gus breith na cùirte a chur an cèill, ach cuideachd gus freagairt air feumalachdan nan daoine tùsanach anns an Chocó. Tha miann aig oifigearan sa mheadhan gus sin a dhèanamh, ach chan eil an-còmhnaidh aig an fheadhainn a nì co-dhùnaidhean. Tengan voluntad si los que toman las decisiones finalmente no la tienen. Tha beachd ann cuideachd nach bi e gu leòr stad a chur air leigeil choilltean le feachdan na dùthcha, ach gum feumar cothroman eile a chruthachadh do choimhearsnachdan dùthchail gus beòshlaint a dhèanamh. Andreas Wolff, BBC An Là, Glaschu.